From Pakistan, we have Abdul Samad Yaqoob and Hamid Khan. And from the Indian side, we have General Bakshi, Major Samar Paltur, and Tuhin Sinha. Now, General Bakshi, Nawaz Sharif is telling his brother, the puppet Prime Minister, not to mess with India. This news is published all over the Pakistani media. And Nawaz Sharif is telling Shahbaz Sharif that you need to resolve the matter diplomatically. How do you think? How do you view this, General Bakshi? How do you view this message from Nawaz Sharif to not go any further in escalation with India? Arnab, Nawaz Sharif is speaking from bitter experience. Nawaz Sharif is speaking from bitter experience of the Kargil war. He had, very enthusiastically grasped an outreach by our then Prime Minister Shri Vajpayee for Lahore peace talks. Recall how Vajpayee and Jaswant Singh had gone on the Lahore bus to Islamabad in a far-reaching gesture. Both countries are now become nuclear powers. It makes little sense to go on fighting. Even as Prime Minister Vajpayee was in Pakistan, General Musharraf refused to meet him in the morning because he would have to come in uniform and salute the Indian Prime Minister. He did not want to do that. See that chutzpah. You know why? Because at that very moment, he was planning a stab in the back in Kargil. He was planning to exploit the nuclear stability, the so-called nuclear deterrence that had been achieved, to create instability at the sub-conventional level. He was now sure that India dare not escalate to the conventional level, and therefore he had got India exactly where he wanted. Nuclear deterrence, sub-conventional instability, the stability-instability paradox, right? India fixed his goose by choosing to go conventional. General Malik said there is space in South Asia between the two ends of nuclear deterrence and sub-conventional instability which Pakistan is trying to prolong. And he took his own Prime Minister for a ride. He kept him in the dark, fed him bullshit, you see. And at the end of the war, Nawaz realized he had been taken for an absolute damn ride. No wonder he is telling his younger brother to not mess with a country the size and power potential of India, especially when the whole world is against you. Arnab, in Pakistan, the army chief, his next 2-3 numbers, have sent their families away to foreign countries. And then he is asking his Pakistan army कि जो जिहाद में मरते हैं अल्लाह कहता है वो मरते नहीं वो जिंदा रहते हैं, etc., etc. When the first time he came back from Kazakhstan and met with the air chief and the navy chief, one second please. You know what the Pakistan air chief told him? Mara mat dena murid, mara mat dena murid, मरा मत देना मुरीद, मेरे आधे F-16s वो नॉन ऑपरेशनल हैं, उनका अपग्रेड हो रहा है. मेरे JF-17 फाइटर्स, उनमें से आधे के रडार काम नहीं करते. I am not ready to fight. Right? It's not 2019 when we didn't have the Rafales, we didn't have the S-400s, we didn't have beyond visual range missiles. They will buy it now, Arnab, and they know it. The pity is any professional soldier knows what he is heading for. Now, what happened was I'm reading from the Express Tribune newspaper in Pakistan. 1 minute, Dr. Hamid Khan, just a minute. There are several publications, all the Pakistani media is reporting this. The Express Tribune says that Pakistani Prime Minister Shehbaz Sharif briefed Nawaz Sharif. He went to his family residence in Jati Umrah, and
after some time, Mariam Nawaz was also called. And after the full briefing of the security situation and the obvious threat from India, Nawaz Sharif told Shehbaz Sharif, do not take an aggressive position. Ask your ministers to tone down their statements. We are not in a position to respond. We must utilize all diplomatic resources possible to restore peace. This, along with the offer from Khwaja Asif that India must please join an international commission with the US, Iran, China, etc., to probe into the incident. And it's a marked difference. You see, Abdul Samad Yaqub, it's a marked difference from the aggression 4 or 5 days back. Let me answer. It's a marked. 1 minute. Not that we take anything of what the Pakis say at face value because they're scared. Respond. But my question was to Abdul Samad Yaqub. Mr. Yaqub, obviously there is a change of tone which is being reported elsewhere as well. Your views on this? Why has this change of tone? Well, historical track record shows us when it comes to the ties or when it comes to any conflict with the India, Nawaz Sharif is the sane voice. I must acknowledge that Nawaz Sharif was sane voice. Even in the Kargil, he was against the Kargil operation. I mean, Vajpayee ne theek kaha tha कि मेरी पीठ पे छुरा घूंपा गया. But the problem with the Shehbaz Sharif is कि धोबी का कुत्ता ना घर का ना घात का. अब प्रॉब्लम ये है कि शहबाज शरीफ इज द ब्रदर ऑफ द नवाज शरीफ एंड दे बोथ हैव अ डिफरेंट एंटायरली डिफरेंट अप्रोच एंड एटीट्यूड. शहबाज शरीफ का मसला ये है कि अगर आर्मी चीफ उसको कहे जनरल आसिम मुनीर कि तुम आओ और मेरे कुत्ते के साथ बैठो, तो शहबाज शरीफ का रिस्पॉन्ड होगा कि सर चेन लगा के बैठना है कि बगैर चेन के बैठना है. Oh God. ये है शहबाज शरीफ का एटीट्यूड. This is the face. This is the irony. Nawaz Sharif is, I must acknowledge, he is a political opponent, but whenever it comes to the India, I mean कि कितना पॉजिटिव जेस्चर था मोदी को अपने एक फैमिली इवेंट के ऊपर इनवाइट करना, कितना पॉजिटिव जेस्चर था कि वाजपेयी जी को अपने घर, और वाजपेयी जी का बड़ापन था, बहुत बड़ापन था. He was a great man कि जो इस्लामाबाद आने के बजाय लाहौर आया. लेकिन हमने क्या, मुशर्रफ ने क्या किया, पीठ पे छुरा घोंपा. और ये अनफॉर्चुनेटली जब ऐसा कुछ होता है, अब अभी प्रॉब्लम क्या है? अभी प्रॉब्लम ये है कि पॉलिटिकल लीडरशिप नवाज शरीफ और आसिम मुनीर एक पेज पे नहीं है. एक पेज पे ना होने की वजह क्या है? Because changing on the left, they are going to wage a war or going to defend this. If you wage a war on us, तो इनको इमरान खान को रिलीज करना पड़ेगा. अब नवाज शरीफ का प्रॉब्लम ये है कि नवाज शरीफ अफोर्ड नहीं कर सकता कि इमरान खान को जेल से बाहर निकाला जाए. अब जो इंस्टेबिलिटी है, हमारी पॉलिटिकल पोलराइजेशन और इंस्टेबिलिटी है, उसमें इमरान खान इज द कोर इशू. अब इंडिया पाकिस्तान में कंफ्लिक्ट में, वॉर मिलिट्री कंफ्लिक्ट में कोर इशू जो आ रहा है वो आ रहा है इमरान खान कि हम बगैर रिलीज किए तो कौम डिवाइडेड है. द नेशन इज डिवाइडेड एट द मोमेंट. आई मस्ट एडमिट इट इज डिवाइडेड. आज आपने सनम जावेद को आपने रिस्पॉन्ड क्या किया इंडिया को? सनम जावेद को आपने अरेस्ट कर लिया ओवर पॉलिटिकल एक्टिविटीज. सो इज इट द रिस्पॉन्ड कि भाई सनम जावेद ने क्या कहा था? सनम जावेद ने कहा कि ये जो वीगो डाले हैं ये अब आपको बॉर्डर पे भेजने पड़ेंगे, जाए बॉर्डर पे जाके लड़े, हमसे ना लड़े. और आप शर्म की इंतहा देखें, उस बेचारी एक लड़की को इन्होंने जनाब वो जेल के बाहर से वीगो डाला आया और वो उठा के ले गया उसको. क्यों? क्योंकि इनको इंडिया से थ्रेट नहीं है, बट इनको हमसे थ्रेट है. इसको एक नहित्ती लड़की से थ्रेट है कि ये बात करती है, ये हमें डेयर करती है. तो शर्म का मुका. इस सोच के साथ, इस डिवाइडेड पोलराइजेशन के साथ आप मुल्क को डिफेंड करेंगे, ये कोई शर्म होती है? मतलब आपने मुल्क को, इंडिया के लिए तो अपॉर्चुनिटी है. इफ आई वाज एन इंडियन सिटीजन और आई वाज अ स्टेक होल्डर, it would be an opportunity for me. No, you see, इतने multifaceted issues चल रहे हैं. These are, you see, but Abdul Samad Yaqub, you see, all of this is also happening
because of a position of the Pakistan government over the years. I understand what you're saying is there are political divisions internally. I know there are divisions, and I know there is a threat from Imran Khan. But there's also another factor out here, which is that this Indus Waters Treaty, there are so many articles going on now, कि अभी realization आ रही है. पहले तो Samar initial response was, आ जाओ इंडिया, देख लेंगे, हम भी देख लेंगे, हमारे nuclear weapons है. And now suddenly, the Pakistani people are saying, this is 80% of our water. जिनके 4-4, 5-5 एकड़ की जमीन है, वो कह रहे हैं 80% पानी, ये सब देख लेंगे, कर लेंगे का मौका ही नहीं है. This is 80% of the water. The whole area will turn into a desert. One. Secondly, 40% of raw materials for pharma goods come from India. These are life-saving goods, and no country is offering any help to Pakistan. Thirdly, most importantly, Samar, no country, nobody, not even China, is saying that if India were to attack Pakistan, we will help Pakistan. Not one country in the world. Iran is so angry with Pakistan. The Taliban is so angry with Pakistan. And of course, you know, they have their own axe to grind. But it's a serious situation. Last 6-7 days, not one country, not even Maldives has said it will help Pakistan. Samar. So there is a थोड़ी सी realism अभी आ रही है कि भाई ये क्या हो गया? We've taken on more than we can handle. Samar. See, Arnab, the thing is that their internal differences are so much that they are not unified right now. In fact, आज इनके गुजरांवाला से there was a proper convoy which moved out. मतलब इंस्टाग्राम पे लाइव फीड चल रहा है, लाइव फीड. तो आप देखें कि जो पीटीआई के नुमाइंदे होंगे, whoever is against the present government, मतलब I'm telling you, we don't have to do any effort to find out कहाँ पे deployments चल रही हैं. As I talk to you, live पता चल रहा है कि क्या चल रहा है. इतने सारी वीडियोस आ रही हैं, and all from Pakistan side. All और from Pakistan. It is not IW. No. It is not कि कोई 3 साल पुरानी वीडियो. No. It is live. So मैं बताना चाह रहा हूं कि your internal house is not in order. Number one. Number two. See, it is impractical if you say कि Skardu का airstrip we have activated, we've acted, so and so airstrip. Because देखिए, India is a very big landmass. If you take out 1 or 2 airstrips of ours, it's okay. Our fighter jets will still get to you. But whichever critical airstrips you have, once they are damaged, whether you have JF-17, you have F-16, or you have whatever thing that can fly, when your airstrips are not there, what are you going to do with the fighter jets? And you cannot depend on Turkey's drone system. Because it is not, I understand, but that is up to a certain limitation. Yeah, and so आपको हासिल क्या करना है? कुछ What नहीं है. is Pakistan's motive? Nothing. Nothing. You see, Asif Munir motive, like Musharraf's motive, his time is coming to an end. I think he's retiring in October. उनको थोड़ा हलचल करना है, उनको politician बनना है, उनको coup करना है. इसलिए ये सब थोड़ा बहुत किया. But this time we will give it back so hard. We'll give it back so hard this time, Abdul Samad Yaqub, because you have your internal problem, not my problem. Now, viewers, I have a picture which has come to me. There is an emergency meeting. Pakistan Deputy Prime Minister or whatever, FM, Ishaq Dar has held a key meeting. And I'll tell you the press release and the details after that. Pictures on the screen, please. Pakistan Foreign Ministry very concerned about the impact of the decision by India in the Indus Water Treaty. We will take appropriate steps to safeguard our due share of water guaranteed by the Indus Water Treaty. And this is wrong, this is unethical, illegal. Now, see, we didn't start it. You're giving a lecture to us on Indus Water Treaty. आपके मान के चला था कि आप ये टेररिज्म करते रहेंगे, हामिद जी, और हम पानी देते रहेंगे, और आप यही कहते हैं that this has survived 20 years of terrorist attacks. But हमने कभी गारंटी दी आपको कि 21st year में हम एक्शन नहीं लेंगे? Now you must bear the consequences. पूरी में ये कोई आर्मी Pakistan is in no position to even respond with a gunshot to India. They are in crisis. They have no water. They have no pharma. Okay. They have no water. They have no pharma. Shahbaz Sharif has been told by Nawaz Sharif to tone down, right? And there's a crisis situation that we have right now.
in Pakistan. Hamid, did you switch it off or did the Pakistani electricity go off as usual? Now, viewers, ये देखिए, आप देख रहे हैं ना? Please see this, ladies and gentlemen. That's Irshad. Irshad, and I want to show you something as well. Viewers, please look at this. ये है, these are the identity cards of the terrorists who we have killed. Please zoom in. I want to show you very close range. These are iCards with the number. So you can verify it from your Pakistan government database. आप इसके screenshot को ले लीजिए. This is the iCard of the terrorists we have killed. दिख रहा है ना इरशाद जी? Don't say कि ये manipulated है, print out नहीं कुछ नहीं. अभी कोशिश. This is iCard. अभी आपको बताता हूँ. आप मुझे थोड़ा सा टाइम दें क्योंकि मैं बहुत देर से सुन रहा हूँ. और ये iCard आप देख रहे हैं कि नहीं? Are you seeing this iCard? आप iCard देख रहे हैं? अरे आप iCard देखो. अरे iCard पे जवाब दो. दिखा रहे हैं, देखो. मैं जवाब दे रहा हूँ ना. मुंह बंद रखो कर्नल अपना. तुम बात सुनो. अभी पहले मेरी बात सुनो. अरे कब तक सुनते रहेंगे? अब जो समझ और बेशर्मी की हद होती है. आप मान क्यों नहीं लेते हो यार? बेशर्म आप लोग हैं. आप बात सुने पहले. बात सुने. जवाब देने की हिम्मत है आपकी? जवाब देने की तो मानते नहीं हो. बात सुनता रहता हूँ मैं सारा दिन आप लोगों की. और क्या बकवास सुनते रहते हो? अभी मेरे बोलने से पहले आपके किले चुप गई अंदर. देखिए मैंने कुछ भी नहीं किया. अभी तो उंगली भी नहीं दिखाई. हाथ भी खाना खाने. अभी मैं वादा कर रहा हूँ. आप मुझसे सवाल कर रहे हैं, मैं जवाब देने लगा हूँ. चीखें पहले निकल गई आप लोग. चीखें पहले निकल गई आपकी. आप जरा बात. अरे आप पहले माने ना. हाँ, जब आप पहले हाँ तो माने. बोलते हैं तो सच सुनने की हिम्मत भी रखा करें. अरे पहले ये सच तो मान लो. मुझे बोलने दे. जब मैं बोलूंगा फिर पहले ये सच मानो कि आई कार्ड आपका है. आई कार्ड है कि नहीं? ये किसकी आई कार्ड है? आई कार्ड आपका. आई कार्ड किसकी है? मैं जवाब दे. आई कार्ड किसकी है? इनका मुंह तो बंद करें. अरे किसी का मुंह नहीं बंद होगा. आपका मुंह बंद होगा. अभी आपका मुंह बंद करेंगे. आपका मुंह बंद करने आए हम. अर्नब आपका मुंह तो वैसे ही बंद हो जाएगा. देखते जाइए. मैं ये कह रहा हूँ मुझे बोलने. अरे आई कार्ड दिख रहा है कि नहीं? जवाब तो दे दो. लोगों को सुन रहा हूँ मैं. आपको जवाब. आप जवाब तो दे दो. ये आई कार्ड है कि नहीं? जवाब तो इधर उधर की बात मत करो. आई कार्ड दिख रही है? अभी मैं दिख रही है? सुनिए. दिख रही है आई कार्ड. और इनमें से एक मिनट. इरशाद जी एक डिटेल आपको देना चाहता हूं. आपको एक डिटेल देना चाहता हूं. उसके बाद आप बोलिए. मैं आपको नंबर बता रहा हूं. नंबर बता रहा हूं. एक मिनट मेरी बात सुनिए. ये जहीर अहमद अब्बासी है. इनका नाम जहीर अहमद अब्बासी है. ये इनको हमने तांगदार सेक्टर कुपवारा में मारा. ये रावलपिंडी के जेल में थे. इन पे डेथ सेंटेंस है और उनको पाकिस्तान के आईएसआई ने रिहा करके कश्मीर भेजा. अरे बेशरम लोग हो आप लोग. अपने जेल से निकाल के लोगों को भेज रहे हैं कश्मीर मरने के लिए. अभी बेशरम दोबारा. अरे जेल से निकाला इसको. उठाना तो इनकी फितरत है. अपना जेल से निकाल के भेजा कि जाओ मारो कश्मीर में. अगर आपने तो मारा. आपने जवाब तो मारा. तो मारा कि नहीं? अब हो खुश. बस ये. अरे आप पहले माने को सच करने के लिए. ये टेररिस्ट भेज रहे हो. आपने झूठ को यार आप सुनेंगे. पहले सुनना है या अपनी चढ़ करनी है? अच्छा बोले आप. कर्नल बोले. आप मुझे बोलने दें. देखिए हमने तो जिस दिन आपने ये दहशतगर्दी शुरू की पहले दिन हमारी स्टेटमेंट ये थी कि अभी कुछ लोगों को बेचारों को कश्मीरियों को कुछ पाकिस्तानी जो आपकी जेलों में बंद होंगे किसी ना किसी वीजे के चक्कर में किसी में उनको लाएंगे आप मारेंगे. और वीजे के चक्कर में नहीं बंद है आतंकवादी. ये हमने टेररिस्ट बंद है. देखिए एक ही चीज है जो है शर्म आप लोगों को नहीं आती. बेशर्म लोग हैं आप. हमने तो पहले कहा था कि कुछ पाकिस्तानियों को कुछ कश्मीरियों को पकड़ के बलि का बकरा बनाएंगे और इल्जाम लगाएंगे. आप कौन सा नशे पे हो? कि हमने पाकिस्तान. आप कौन सा नशा करते हो? देखिए ये दाढ़ी कटवाएं आप. अरे आप कौन सा नशा करके आए हो? यू आर नॉट अ रीजनेबल मैन. आपको कोई हक नहीं झूठ बोलने का. जी आपको कोई जब जंग लगेगी मैं आपके घर आऊंगा और दवाइयां लेके आऊंगा. हमारी तो आपके घर मैं राशन पानी और दवाइयां सब लेके आऊंगा आपके लिए. आप फिक्र ना करें. आई कार्ड दिखा दिया आपको मैंने. आई कार्ड आपको दिखा दिया मैंने. अच्छा ये बताओ इरशाद. एक मिनट इरशाद. आपने इनकी बात सुनी. अब्दुल समाद याकूब ने क्या कहा? उन्होंने कहा आपको डर इमरान खान से भी है. आपको डर
आसिफ मुनीर से, बाय द वे तुहिन, ये आसिफ मुनीर है कहां? तुहिन, ये आसिफ मुनीर है कहां? मुझे आसिफ मुनीर हैज गॉन अंडरग्राउंड. मुझसे जवाब दे. आसिफ मुनीर हैज गॉन अंडरग्राउंड. मेरे से He's absconding, Arnab. ये absconding पाकिस्तान आर्मी चीफ. Arnab, ये भाग गया आसिफ मुनीर. 77 years, let me make my point. In the last 77 years, Pakistan had umpteen opportunities to redeem itself, but it could not tame its rogue army chiefs. आप मुशर्रफ की बात कर रहे हैं, आप असीम मुनीर की बात कर रहे हैं. प्रॉब्लम शुरू हुई थी जियाउल हक से. He was the original problem creator जो प्रॉक्सी वॉर को बढ़ावा जियाउल हक ने दिया था, वो किसी ने और नहीं दिया था. और पिछले 40 वर्षों में जो पाकिस्तान की दुर्दशा की है इन आर्मी चीफ्स ने, पाकिस्तान टुडे इज अ रोग स्टेट which has outlived its longevity. It has outlived its longevity and the time has come. And the time has come to incapacitate it to an extent where it will never be able to carry out its addiction with terror. और हम वही करने वाले हैं. अर्नब, इनके डिफेंस मिनिस्टर ने ख्वाजा आसिफ ने पिछले सप्ताह क्या कहा था कि we have been doing the dirty work for the West. Why do you get to do the dirty work? Because you have a dirty character. Even the West knows that you are mercenaries who don't have an original character, who will do anything to, who will only perpetrate terror. But I think if you have to redeem yourself today, आप अपने पीओके में जो ट्रेनिंग कैंप्स है उसको डिस्ट्रॉय करना शुरू कीजिए. अगर वो नहीं करेंगे, नथिंग शॉर्ट ऑफ दैट विल स्टॉप यू फ्रॉम बीइंग इनकैपेसिटेटेड दिस टाइम. ये जो नशा करते हैं ना आप लोग टेरर का, वो नशा करने की हालत में नहीं छोड़ेंगे इस वक्त. मैंने आपसे कहा था, मैंने इरशाद जी आप बस ये बताइए, इरशाद जी आप बस ये बताइए जनरल बख्शी को, एक मिनट, आप मुझे ये बताइए आसिफ मुनीर है कहां? पूरा देश आपका पाकिस्तान ढूंढ रहा है. मुझे किसी ने कहा कि उनके जो मौसेरे अंकल है सैयद बाबर अली शाह, इन्होंने इस्लामाबाद को खरीद लिया है. मुझे कहा गया इतने पैसा इनका, सैयद बाबर अली शाह का, इनको कहा जाता है किंग ऑफ इस्लामाबाद. बाय गॉड. एंड अरे रुकिए ना, अरे रुको ना, आईएसआई के तोते हैं आप. यू आर अ तोता ऑफ आईएसआई. मैं कह रहा हूं, मैं आपको कह रहा हूं क्योंकि आप आईएसआई के तोते हैं. यू आर अ तोता, यू आर अ पैरट ऑफ आईएसआई. मुझे पाकिस्तान का सिपाही होने पे फख्र है. और ऐसे अब्दुल समद याकूब साहब जैसे बेशर्मों पे मुझे बड़ा बेशरम का कि जो अपने पाकिस्तान के लिए बोलते हैं, पाकिस्तान के खिलाफ बोलते हैं, पाकिस्तान के इदारों, इन्हीं जैसे बेवकूफों ने इमरान खान को मरवाया. इनकी जुबान इनको कैफरे किरदार तक पहुंचाएगी. ये आप क्या कर रहे थे? आ गया कि ऐसे लोगों को लटकाया जाए. अरे तो आपने क्या किया है? मैं ये कह रहा हूँ कि आप जरा मुझे, अगर मुझे बोलने दें इरशाद जी, फिर मुझे इरशाद जी आप 1 minute. Now he's targeting a Pakistani guest because Abdul Samad Yaqub said that Nawaz Sharif used to be realistic. He's suffered in the past. ये पाकिस्तान आर्मी ने ऐसी जंग छिड़ी, मार खा के वापस आ गए, तो ये सब करते कि वो कारगिल करने गए, फिर पकड़ के मारा, इतनों को मारा, उसके बाद रोते रोते वापस आए. और अब्दुल समाद याकूब को आप गाली दे रहे हो because he's speaking the truth. Abdul Samad Yaqub has a right to respond. He will respond. Abdul Samad Yaqub of Imran Khan's party is responding to the Pakistan Tehreek-e-Insaf right here, right now on my program. Mr. Yaqub. देखिए, मैं डॉक्टर साहब को रिस्पॉन्ड करना चाहूंगा. मैं तो तहरीक इंसाफ का हूं ना. लेफ्टिनेंट जनरल शाहिद अजीज तो आपका था ना, मुशर्रफ का था, रिश्तेदार था, डीजी MI रहा, DGMO रहा. उसने कहा कि हमने कारगिल से लाशें लेने से इनकार कर दिया. हमने तो कहा कि कारगिल से लाशें नहीं लेनी क्योंकि शो करना पड़ जाएगा कितनी लाशें गिर गई. अच्छा, एक और बात डॉक्टर साहब एक और बात आपको, ये आपको नजर आ रहा है, ये एक सेकंड, ये सॉरी ये क्या है? नरेंद्र मोदी साइबर फोर्स. ये हमें क्या कह रहे हैं? मुझे ये प्रोपेगेंडा को भी दिखाओ. PML है ना, बोलो. हमारा नाम ये ले रहे हैं कि हम मोदी की साइबर फोर्स हैं, नरेंद्र मोदी की हम साइबर फोर्स हैं. इनको शर्म नहीं आती. इनको
कि इनको इंडिया से लड़ने, और आपको इंडिया से लड़ने के लिए कहा, आपकी फौज को रखा इंडिया से लड़ने के लिए, शर्म आनी चाहिए। नहीं आती आप जैसे लानती लोगों ने हिंदुस्तान को सर पे चढ़ाया हुआ है, एक बेचारी नेत्री को उठा लिया आपने, ये रिस्पॉन्ड किया आपने। सिखाने वाले हिंदुस्तान के साथ वो सलूक करेंगे कि हिंदुस्तान को नानी याद आएगी, नानी याद आएगी हिंदुस्तान, नानी भुगाई है बांग्लादेश, शर्म नहीं आती आपको, और अभी इनकी नानी को जाके हिंदुस्तान में मारेंगे इंशाल्लाह, याद रखिएगा। और आप तो PMLN के है ही नहीं, आप तो ISI के जो है ना चेन बांधे हुए आप। बिग फाइट इज ब्रोकन आउट, बिग फाइट इज ब्रोकन आउट। मुझे ISI का होने पे फख्र है। ये कहते हैं ISI में होने का फख्र है। ये देखिए, ये देखिए, नहीं, अभी क्या कहा याकूब साहब, ये कहते हैं मुझे ISI से होने का फख्र है, ये भाग जाएंगे, अभी भागेंगे। Look at this, viewers, on my program on India's leading news network, a leader of the PMLN says मैं ISI का हूं। आप देख रहे हैं ISI का टट्टू, ये कुत्ते हैं ये ISI के, they are bloody dogs of the ISI। आप कुत्ते हो इमरान खान के, PTI के बेगैरत हो आप। आपके बड़ा बेगैरत कोई नहीं जो पाकिस्तान के खिलाफ बोलते हैं, जो पाकिस्तान आर्मी के खिलाफ बोलते हैं, उससे बड़ा लानती कोई नहीं। जो कुत्ता बन के जाके देखो, आपको कुत्ते की जगह में भी इमरान खान आके डराता है। फख्र करो पाकिस्तानी होने पे अपने, फख्र करो पाकिस्तानी होने पे, फख्र करो अपने पाकिस्तान पे। पाकिस्तानी पे फख्र करूं, किस पाकिस्तानी मेरे पे गोली चलाओ मैं फख्र करूं, मेरी लाशें गिराओ मैं फख्र करूं, मैं फख्र करता हूं पाकिस्तानी में। आप लोगों के तुमने एक नईती लड़की को गिरफ्तार किया, तुम्हें शर्म नहीं आती कि तुमने एक नईती लड़की सनम जावेद को गिरफ्तार किया? किस बात के ऊपर? किस बात के ऊपर? भौंकेगा मेरे पाकिस्तान के खिलाफ, उसका यही हाल होगा। हया करो, पाकिस्तान के खिलाफ भौंकेगा, जो पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ भौंकेगा, उसका शुरू यही होगा। कौन सा पाकिस्तान के इदारे, कौन सा पाकिस्तान के इदारे? तुम्हारे इदारे, तुम्हारे इदारे हमारे, तुम्हारे इदारे हमसे लड़ने के लिए रह गए हैं। जाओ ना, जाओ लड़ो उधर, लड़ने के लिए उन बेगैरतों से लड़ने के लिए रह गए हैं जो पाकिस्तान के खिलाफ बोलते हैं, जो पाकिस्तान की आर्मी के खिलाफ बोलते हैं, जो हिंदुस्तान की फेवर में बोलते हैं, उनको पटा डालेंगे आप। आर्मी मेरे खिलाफ चलेगी तो मैं नहीं बोलूंगा, रेंजर मेरे पे गोलियां चलाएगी मैं नहीं बोलूंगा। अजीब बात फाइट ब्रेक्स आउट विद इन पाकिस्तान। देखिए मौका मिलेगा, आप बोलिए, जो भी है, आपको सबक सिखाएंगे। देखो ये देखिए आपने कहा कि मैं, आप ये कह रहे हैं, एक मिनट, ये कह रहे हैं, 1 मिनट, जेल बख्शी इज कमिंग इन, जेल बख्शी, आप देख रहे हैं जनरल बख्शी क्या सिचुएशन है पाकिस्तान। इरशाद साहब, मैं आपसे आई वांट टू आस्क यू समथिंग। इरशाद साहब, एक मिनट, लेट्स टेक इट ऑन अ सीरियस नोट। अच्छा, थोड़ा सा सुन लेना आप। हाँ, इरशाद साहब, क्या आप पाकिस्तान का टेलीविज़न देख रहे हैं? आप क्या समझते हैं कि हिंदुस्तान में हम पाकिस्तान के टीवी सेट ऑन करके सुनते नहीं? जिस तरह गाली गलौज इमरान खान साहब को हो रहा है, जिस तरह वहाँ पे लोग पाकिस्तान के टेलीविजन में आके कह रहे हैं, अरे सुन लो, आई कैन ऑल्सो शाउट। मैं कह रहा हूँ, आप सुन लो ना, पहले मैंने खत्म किया है, फिर आप बोलो। मैं ये तो इनकी बीमारी है। आपको साहब असली प्रॉब्लम आ गई, आप दिमाग का बैलेंस खो बैठे हैं। वो अपने जनाब, यू हैव लॉस्ट योर मेंटल बैलेंस। जब जिस आदमी को रियलिटी नहीं दिखती, ही हैज लॉस्ट हिज मेंटल बैलेंस, पीरियड। मैं आपको कह रहा हूं, आप पाकिस्तान की टीवी डिबेट सुन लीजिए, वहां पे लोग कह रहे हैं ये पाकिस्तान की फौज हम ही से आकर दिखाती है। ठीक है, पाकिस्तान की फौज हम ही से आकर दिखाती है और बाकी जगह पिटती है। ठीक है, वो जो है उस्मा जी, मैंने एक उस्मा जी, पाकिस्तान तेरा पाकिस्तान, उस्मा जी इज ऑन द डिबेट। मेरा अजीब बात करते हो उस्मा जी, आपके जैसे लोग मुल्क को मरवाते हैं, चाटुकार, बूट लिकर्स।
Bootlickers, very nice. फौज phrase. के तलवे चाटने वाले हैं आप. सवाल पूछ रहे हैं. शर्म नहीं आती है। Or Uzma, my question to you is Highest order. 1 minute. Let me ask Uzma my let me ask Uzma. See. Yes. See, what has happened is that I don't want to be personal with you, but Nawaz Our Sharif. feelings are mutual, no problem. All right, now I'm going to ask my question anyway, right? Okay. Now you see, Nawaz Sharif, the Pakistani media is reporting today that Nawaz Sharif has said to the Prime Minister that please do not escalate the situation with India. Please cool down, seek a diplomatic solution. We are not in a position to respond to them militarily. And I was thinking, Uzma, that why has he said this? Now, I will give you my view of why he has said this. And I completely agree with Abdul Samad Yaqoob, who says that he has seen what the Pakistani army has done to Pakistan. You see, now, in 1999, Nawaz Sharif was overthrown in a military coup. Munir wants to do something like that. And Nawaz Sharif realizes that Munir wants to do something like that. Something like what Musharraf did in October 1999 when he declared a state of emergency and suspended the constitution. Munir wants to take full control of the Pakistan administration. The intel reports are there. As of now, 900 deserters from Rawalpindi has been reported and confirmed by the Pakistani media. There are 900 900 desertions ho chuki hai because there is news that India will attack and there's a ground offensive. Nobody wants to die. Now, Musharraf had also seized all the assets of Nawaz Sharif. Nawaz Sharif was sent into a humiliating exile for 10 years. In fact, it's not funny, but I'll tell you what's true. Maybe she will laugh at this too. Nawaz Sharif, volume down. Nawaz Sharif was not allowed to attend his father's funeral. He said, I want to attend my father's funeral. And Nawaz Sharif was told, you cannot attend your father's funeral. And the sad thing is that now people from your party come and say, we are chamchas of the ISI. Irshad just said, मैं ISI का चमचा हूं. And you will probably say the same thing. You have no self-respect, and you know we're going to hammer you so nicely. We're going to hammer you so hard now. You lost 80% of your water, 40% of your medicines. And there's complete division internally, complete division. Complete division, they're broken up. Viewers, they're finished. Number one, you must understand that whatever Abdul Samad Yaqoob is saying, he has gone bonkers. Because he's following a man who was for 3.5 years constantly saying, I'm on one page with the army, I'm on one page with the establishment. And now that he has lost... Abdul Samad Yaqoob has a right to respond. In this all-out Pakistan versus Pakistan fight, Abdul Samad Yaqoob has a right to respond. He's no one to represent Pakistan. ये ISI के टट्टू Do not invite people who are not... You saying she's a ISI ka tattoo. Okay, whatever that means. They don't have any respect. They don't have any grace. I know you guys are so scared. Look at the fight. Look at what's happening inside Pakistan. They're going to fight us. They're going to attack us. They're going to respond to us. These people, these Pakistanis. I may be arrested tomorrow. You are going to... Don't be afraid, Abdul. I know my fate. And now again... She's threatening you. She's threatening you. She's threatening you, Abdul. She's threatening you on a program. She's threatening you. The people of India. The people of India are tired of your government. Your government is a failed state. Imran Party. तुम्हारी औकात है तुम कुछ कर सको तुम्हारी औकात है तुम कुछ कर सको तुम बूट लेकर एस्टैब्लिशमेंट के बूट लेकर तुम पिंडी के चरणों में गिरने वाले तुम पिंडी के मैं तुम्हारी औकात है तुम मेरे साथ आगे बात करो तुम्हें शर्म नहीं आती तुम अपनी एक रिजर्व सीट you have sold yourself you have multiple times sold yourself you have sold you were the part of the PTA and you have sold yourself so incompetent that they couldn't stop huge people fight coming
400 kilometers from the line of control to this incident, and now you guys are just making excuses to gain votes in the elections, and that Go is and why complain. this Go and false complain to flag operation your you have lords. done. Go We complain are your going to lords. give कि you a समझ बैठ taste के of ये your करता है. own समझ medicine. को बैठ के You have tampered. You are trying to dishonor and get out of the commitment of Indus Water Treaty. Shut up. You are playing with Shut up. fire. Pakistan is Shut going up. to respond in a very befitting manner. You better. Who? You Respond better to who? put your own house और in तुम्हें order, शर्म- because You are don't even going have to a shame कि तुमने एक लड़की को उठा लिया. All of Pakistan, उस बेचारी लड़की को तुम्हें उठा के तुम कहते हो कि तुम इंडिया से लड़ोगे. government of Pakistan, the army of Pakistan, the intelligence Army of of Pakistan Pakistan, are the all Flag of on Pakistan. one page. And Huh. you better be scared of that one page. because Same they approach will of come AK after Niazi. you. We जनरल are अब्दुल्ला going खान to न्याजी. really मैं come नस्ल after बदल you. दूंगा. You have मैं been फलां just कर दूंगा. giving us मैं बंगालियों की empty नस्ल threats. बदल दूंगा. You've been अब क्या filing हुआ? the blame of वो something ज्योग्राफी that बदल is गई आपकी. actually the responsibility geography of बदल your गई आपकी. failed government. शर्म भी नहीं The आती people है of तुमको. India now are At this stage of your talking life, about बात how 1 minute. Modi I just want to ask you, government Uzma, destroyed India. 1 minute. Everyone on. Uzma, I want to ask you something very seriously. Very seriously. I want to ask you something. Yeah, Uzma, it's me Arnab here. Just calm down. I'm asking you something. Thank you. The Amarnath incident again created by false flag by BJP. How does she talk? In 2016, Doin, are you noticing her? Pathankot, How is again she? a false flag. Doin? Are you on drugs, ma'am? Pulwama. Ma'am, are you on substance? And now 2020. Ma'am, what is the trending substance? Oh, you guys are going to. Ma'am, what is the Get it trending from substance us. that you've been Get it ready. consuming? Go and prepare your army. Oh, they are I so think because scared. of the drugs that you've been consuming, Down in the dumps. I think you They can't can't hear. stop anything. Only output is there, input is gone. In Kashmir. No, And a you're family killing member of hers, I don't know if it's her And you're husband. inflicting Was it your all husband who kinds was there in of, 1971? Was it your husband who was Baji, your injured grandfather in was- 1971? The people No, of no, her Kashmir- grandfather was one of the POWs in Bangladesh. Oh, right. But you will not get Usma away ji, with it. I believe your grandfather was one of the prisoner of wars. We are going I to believe you. We are going Your to give you grandfather a was a taste of prisoner your of own war in medicine. Bangladesh. You people are now. He the was king of stripped terrorists. of his clothes. King of He was terrorists in the hammered whole nicely, world. The whole and he world was is now sent saying back. that India You know, he is was a sent terrorist. back Anyway, without we go clothes back. to Pakistan. We go back to Tuhin right now for a political spin. Tuhin, you've hardly spoken in the debate. I want to get you on a more serious note now. Canada, in America. You know, thrown- obviously there is thrown out. division within So people are Pakistan. being Yeah. thrown out. But I must say the kind of Yes, please go ahead. She's not going to I stop. must say, Arnab, the kind of intense skirmish, the kind of intense skirmish that I have seen on your show, we have witnessed on your show between two Pakistanis is just the kind of entertainment we needed in these stressful times. And mind you, they have only proved what I said at the start, that Pakistan, a nation born out of falsehood and one which utilized perfidy and mischief to prolong its life. Time has come a full circle. I think, the time has come to incapacitate their longevity, and this is what we are going to do right now, because any which way, the way they are fighting over here, I think this does not bode well to the future of Pakistan any which way. You can't handle Balochistan. Balochistan is anyway slipping out of your hands. How will you handle India? So rest assured, we will be doing you a massive favor, something which Indira Gandhi should have done in 1972 with 93,000 prisoners of war, which I believe also had somebody from your family. That is why you have shut down 16 YouTube Really? channels. You people Really? do not have the guts to face Really? the truth. Yeah, sir, you because people I'll tell you one thing, volume down. propaganda, You can fight your battles on YouTube. lies, I mean, you guys are demented. fake news. Everyone, you guys are demented. You've lost any sense of balance. You people think that you want to fight a battle on YouTube. There are some idiots in Pakistan who keep saying Arnab should come to Dubai and debate with us. Why would I debate with idiots? Uzma,
Uzma, we have a situation here. She's not going to stop. General Bakshi, she's not going to stop. She's taken this very personally because a lot of her family members were in 1971 they surrendered. Yes. Arnab, I am feeling extremely sorry for this lady. She seems to have gone hysterical. Yeah. Please, Very madam, unfortunate. calm down. Calm down. Calm down. Take a glass of water. Take a glass of water, beta. Beta. You are sounding hysterical. Please. Please. I'm feeling distressed. I mean, I haven't seen a lady so hysterical. You are getting hysterical, madam. Please calm down. Please take a glass of water. Louder for Uzma. You need a glass of water. And that is why you kill people. You need to give your on your own vocal territory. cords a People have break. to be ashamed Please. of yourself. Please, What I'm are you concerned. doing? As And an then elder, you I am have nothing concerned. else but to blame You Pakistan. need to take Come on, a come on, glass we are of waiting water for you. and a deep We are breath. waiting for you. Please We calm will down. give you- Please we calm will- down. we Calm will down. talk to Calm you down. the same Relax. language. Relax. Because You'll people burst an give empty artery. threats. We don't give empty Relax. threats. We are ready. As a Bache, nation, you we will are ready. burst We are an ready to give our artery. lives. And we are Oh, standing God. behind our God, you're army. making a And spectacle standing of yourself. behind our Yes. government. Please. Everybody is together. It's Everyone on, distressing everyone. to Samar see is having a good laugh. We don't run Samar, away this now. is the face of You Pakistan. are running away now. The You are Uzma leaving Kardar the army will country take and us on. running away now. I mean, you are cowards. Uzma ji, one Look, the question for fighting you. hasn't started. One question for you. Water treaty. Uzma ji, And that is the food ready? And now Do you have food ready and water we are ready? going to- we are See, going these to- are the last 15, 20 days. How dare Okay, you I say want to that? just advise How dare you say the that? people of Pakistan. मैं कुछ बताना चाहता हूँ. We will- आप everyone. कम से कम 2 महीने का अपना राशन स्टॉक कर ले. Stock 2 months of your ration. जिनको प्रॉब्लम है मेडिकल, अपनी दवाइयां इकट्ठी कर ले. और जब हम आएंगे, मेरी दरख्वास्त है, हमारी लड़ाई पाकिस्तान की आवाम के साथ नहीं है. आप प्लीज महफूज जगह पे चले जाएं. अंदर और रहिए. जो पाकिस्तान आर्मी है, उनका कैसे भूत बनाना है, वो आप हम पे छोड़ दें. Right now, they are hating you right now for making life Usman so ji, difficult for them. are you And on some you're substance? losing billions. I mean, You're hats off to your losing stamina. billions Okay, Your anyway, market has viewers, all of these statements are made by Uzma Kardar. But Nawaz Sharif has locked himself up in his house. He has told Shehbaz, "Main to nahi nikal raha." Shehbaz Sharif has been told to shut up. Shehbaz Sharif has told Khwaja Asif to stop giving interviews and becoming a global embarrassment. Their own anchor Hamid Mir wo ghar se nahi nikal rahe kai dinon se. Pakistan is a country run today by the Lashkar and YouTubers. Best of luck. We're coming. We're going to have a good time. Ladies and gentlemen, at 9 o'clock tonight, while the whole country is totally united, there is a party which I believe fundamentally is a pro-Pakistan party. And you all know that it is the Congress party I'm talking about. It cannot be accidental that so many Congress leaders are being quoted in the Pakistani media. The Congress has gone from sympathetic to absolutely supportive of Pakistan. It's a shame. We'll debate that when I'm back. Now, back to the debate with Arnab.